Genç kızların keçilerle uğraştığını görünce hemen onların yanına doğru ilerliyoruz. Sonradan genç bir erkek de onlara katılıyor. Keçiler özenle bir tarafa toplanıyor önce. Sonra diğerleri karşı tarafa. Tiftik keçisi bunlar. Siyah kahverengi kınalı alabeleli. Tüyleri keçiden kaşmire kadar birçok alanda kullanılıyor. Keçiler boyunlarından sırayla bağlanarak yan yana çapraz şekilde sıralanıyorlar. İlmek atar gibi. Bir ters, bir düz. Bir düz, bir ters. Hotonlu gençler bu işlemi o kadar rahat ve bir o kadar da hızlı yapıyorlar ki fazla vakit almıyor. İnatçılığıyla nam salmış keçilerse bu durumu kabullenmiş görünüyor. Bu kadar özenli çalışma yayılmaya gitmeden önce keçilerin sağalması için. Otların üzerine oturan genç kızlar ellerindeki kaplara keçilerin sütlerini sağmaya başlıyor hemen. Sütle dolan kaplar genç bir erkek tarafından alınarak daha büyük kovaya boşaltılıyor. Kovanın ağzında beyaz bir örtü var. Süzülerek boşaltılıyor sütler. 100 kadar keçinin sağılma işlemi yarım saati geçmiyor. Hotonlu genç kızlar saat gibi dakikler. Geçimini hayvancılıkla sağlayan Hoton Türklerinin çatırındayız. Güne nasıl başlıyorlar? Güneş doğarken keçi sağarak güne başlayan Hoton Türkleri topladıkları sütlerden ya kurut yapıyorlar veya misafirlerine ikram edecek sütleri hazırlıyorlar. Ben de merak ettim, keçi sağmak istedim. Bakalım keçiyi sağabilecek miyim? Tarif ediyor. Ancak onlar kadar bu işte çok da başarılı olabileceğimi zannetmiyorum. Ünlü bir sinema filmini hatırlatırcasına keçilerin sessizliği bu. Yalnızca ritmik meleme sesi geliyor. En son olarak yer sahibi Çolga Bayan Montra keçilerin başına geliyor. Yapılanları denetliyor inceden inceye. Bir Hoton türkü, Çolga Bayan Monh. Yaylağın bulunduğu Burgusta Bak köyünün de muhtarı. Her yaz bu yaylağa gelip sürülerini otlatıyor. Kış için daha uygun yerlere göçüyor. Keçileri yayılmaya götürecek çoban da geldiğine göre artık sürü gitmeye hazır. Evin kızları kaşla göz arasında inekleri sağmaya başlamış bile. Herkes görevini biliyor. Ne sıra atlanıyor ne yapılacak işler. Hoton Türkleri arı gibi.